Mono sana mwanchi mulibita seni kia Ndizi TV ne biro binde na ndengo kwaligania asomoro bilio bwense yo bonchelia elinde tuimanye na reagende tekokolekana ase sekte yo mwanchi mulile telene Frida Kerubo na bokenda kutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na baiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na botanya wetera www.ndizitv.net mwanchi mulingo kwaligani bena somoro biliga elinde tobeto kwimanyanga na maunchilia reagende tekokolekana animona se sekta yo bosombi ekaltwaranga chiskuru nchaba chiko bungu bwango iga asili tukuliele rombwatu munyakiro gukuru se sekta ya matatu kura sorgongo rwabusi oyora chiko tomanyanga mbaba bakwene kiali samura mwanchi mulekero maitenga ekero gego ikachitali kisana chakiro mutinyini go magutali guli yagende te komenta na chiko tomanyanga asense moyabo okomentkana kweli goli ya mafuta ngaki kwa beire koko ba affect asense moyabo kiagara bona iga antwaro chinga ligo na ndende abeteli kwane kigwanga ndi chikomenta nacho tatenga ngakibatale sonke gabe bagukwanira goro yenga nejo wesebara bwa sense milia uchumi mbiye kubaire go mwanchu mulilia ayungati yaltura chitoko batoko kwanira asomoro biliga bwense yo bonchulia bono mambia tengirili bageliga kumwali gani ase studio elinda tomanyene kyakorokwa na ndenga yakorokwa sargongora usi karibu sana asante aha na kikoro mwendeli mubogete nsembiye na ntumbi atare atwabokire biyamana nabo kumenya mwanchu mulilia na kyokorokwa chengorokwa Samson Yokongo igondo yo mose se igonde korunya cheki aria nigondo mwiburu nya cheki ali kenyorokia mwamaraga lakini ninjiro mugusi ane no mwiburu ugusi ande matuka mange ko kolega siana se usi professional ninjiro mo driver emere mo yane menge na akore no driver kana akore no driver matuka mange na gikiagera taba drivers yabakanga kira chikura ngoro ko munyakerogo wabakore mirimo ba matatu ndenete abakore mirimo bali bakora kunga workers ase planje ya Kisii osase county ya Kisii thank you nabo kumenya mwanchi muliye narorota maitinga ekyombekega kya matatu workers association ayibno munyakerogo kora tumenye ngo bokorera ibwa ya sinini tumanya kogendera ambeyemo amachiko narorro ose constitution nerorro egotoga iding ngakitokora abantu baito na ningi tugwento ko bakorera na mange mono na mange ntabale but amange gawale under labor relations na mbeyemo ekero wachori runo mokori miremo omonya kero gwa bakori miremo igo abantu abekero bagochorera babwato kwigena solena ibirro byabo nayo kubakwanira kero balentire ibirro byabo asore buno mo chairman igoko ba expose byategerero na bali bakubanyanyasa onya naba atachiri baito bagotonyanyasa igo bakora tibirra sinde buno munyakerogo nabikwana aita senjira yo ya maseyemo osase njira yembeo elinde lyo nonya no go chande ko kwalengo kwalegeso onya serikali maybe osene county eko banganko bamunyakira kego ko bamigama chiko njega siana no gukwana amachika ali aita alegeswa ose baligirira njira bakoraki bako yakora kusudi aikirane omo na inchia agoke na serikali nero aikirane bakorera bwaye turaligereria konga sensemo ya mafuta nimeta banta bange babiri bakwe murungani kubonekana no gukina kweli goliria mafuta na sensemo bali bagutumika public transport babiri bakwe murungani igoro yeli goli komenta sensemo ya gukora kwanirango igoro yo komentikana kweli goliria mafuta amafuta abere ga komenta korwa umwaka orio eta amafuta arule 120 asukire gotira aikire bonega tenine 212 ande bonega ntwa tu promise ngango to ikiri bale 300 actually sa promise ekagera mbaranya beka se bambu 300 bato ate promise ngango nyikibale 300 shillings per liter ego meaning umwana inchi wana saka linire shilingi 100 baise comment up to 300 shillings automatic igobona mwananchi wikachikwa kana 200 onyo wakanire 200 bakonya 300 automatic bakachikwa kana 400 to 350
bono tari into abakoreri bwa matatu boka turache tumie togenda nyomba bira besa nabo tugisangirira kurwa asa abananchi nabo tugisangirira kurwa asa ababiri baito lakini tujira se pambu chance chitigana sa mafuta chance mo driver bunanje marago bakene ngeyo mo conductor na kuruma igaiga nere bona gwaka chingo bigete chitari gwakaniro bono togo kolega asiri kurukunga eyabusa akero kende okongekero kurirerio comment kuiga kweli guriria mafuta kwabere gugu affect ya au bonchirire baine kyakera riri current wakaroringa konyora gali chitaratu ka buyeiga gose chipigipigi konyaroringa abantu abangi bali gutumika amagero kwenda asigite kero kende bono iganga ki ereti y'abantu kubuguria so Burundi na kire obo maana buna mafuta ndata komenta chasi ndo yo mobo tali matukonsi no mo driver se para litukondro konyora ntabwatie gari ngo ganna nchendi na ite pig ogoji gwake sabo epig asikwa gachirere 20 bob yago 70 shillings nabo kwa mwa gotara no kwao kwatara wate abatanyi kasegete aita ndorenga maybe korwago chiali arwo 13 chinkonye so asenjere ndenga o asense moyo bosombi automatic baka boiranense bona bondo tebo monto kurwe town goja Nyamataro ne mia wakana ama utarese wika 300 shillings obo maina ne mia wakana Nyamataro nsawo monta wake samunga timbwa dimosigonde onyaraga kabo kana ndabogorie waroka o itara jambiri o yeste town ime okora shughuli na ndo pima chinsa na ndo irana goja bono eye korokina obo maene asobo sombi bwiranire ensasi nini nande paka bochikwira nanse mono igonga obakorari abantu abatorikira se chigari cha matatu goikanonya ne okonyora gwite gochikobo ogokake kubwa buna twakanyorire ngakiamayega akaro kuriyeria mobere mukubwatira na abantu nyene chigari asemero belio abono igankyora kwande meta abantu mbaroro baimugeti chilon abakaletera chigari chiri gwetera chilon kero kende ne kyora kwanera sense mo yabo ngikibabira affected mata badachiri abaita batorigete abamanyakaine buna matatu owners matatu owners inaro jono nyono machema ni matatu owners okuruku Mr. Simon Nyamwaro Simeon Nyamwaro inaro jono nera ka complain sana matuka itire makego na aligerelie TV ngaraka ka complain sana obo maine asega aliye loan modachiri yakogora otorendera buno ntaba kwali emirimo modachiri yakogora bwege nangantu mwakanere loan kanye bekira sama boko yaitu buna abakoreri ba matatu igagutwara ukwegena lakini bono onye twakamore chiri bwinya nche bono timanyitire ngaturaje tomoletera gochaka mambi amafuta chiri atebete na kagwika 300 ndochenga ne problem no muindi ya likuru Mombasa abaindi most of the people bakone chigali na abaindi nero manyite tari konya komanyanga amafuta na mentete riwaje toka musabegari yaye akayerusia ati makako mutachiri ukalendo kaomo kolemeremo omuindi amanyitenga kwa mataso kwiregari ero mutienyege ndakurira na account chiriyo kumubekera igobono chibese ichonye chigari chinge kora chigwa kana 120 per month 130 obo maine egari ye mo driver isoko sangilo sen 2000 kera lituko oiroma nyene that is 60000 per month obo maine nga egari ye nandi seko banga ya sale kasi nini ko gorongwa teka kole gari nga ko ruire service chatigera 50000 ukobekera mo indio 50000 igagokira next month umobekere 50000 agwakere simu the next minute negale ekoyiwa yakururiru yachire modachiri oyire chibesiaye mo driver tabwatiemeremo mo conductor tabwatiemeremo muntu we stage tabwatiemeremo bono aine rondo che challenge gakorete egakaro mabuta ise ka 300 kulingana ne promise ya bato ire chiri atoire you know it's a promise but the bad news but for them it's a promise they are promising but for us it's bad news. Yes. Karo kuriyeria ko kontoro chenga research skuru nchabete chiko bungu akana alikonya gusanga nabantu batetenga abana bali kwenda Nairobi rusa erondi actually mbachiete bali kuliya bayiri baranye gaiga bagende kyagere fair yakine tetimeti aya sense moye stage na kwalengoro na kikwaro cyo bokoleri walenge to be very sincere mbaige this stage role batotenga na sama iri bagochi abana abari wike stage egasi no kubalini kick chigari na bwate timu ya nanchole te malin kaigo
ngo bakorera ndagasemi na gasinini nabate mwana to mwaka okomogosa ali negari okonyorana maybe skuru nchiroro chiko igora abana late lakini siku isi yose kurigerera umane skuru chinchiko igora abana late abana onya bacheta mairi nabake bachiete but intubuna bono chiskuru nchiro twegenete chiskuru nchiro twegenete buna bono gusiga ntagani nchebuno moibori neba mwana ona kagosoma ona tari gosomorro ntagani ndole uniform elia ase stage why nimanye tena omwana oli buna akobere stage yalia konyorare omonto amongaine enchera ya mogoseyende ise gotoka gosona omwana omonyaro kokobere stage yalia igo konyorana omwana ona bagoika atantane angainu onyora icharande ya mwiriro gochabugo ya mwiriro na noburwaire bono omwana oli mabwe bwasarekire konyora abali mwenchereri bakorete omokia osikorire bono skuru buna kisi skuru rigere skuru buna kereri girls rigere skuru buna nyabururu girls osikorire abali mubalia omokiori babwate onya ntokubasira kurusika omara na bere busa example naru ikagara chine skuru okonyora mono chiko igorera abana bachiche stage yali bono enchereri bagokora omokia skuru konya skuru chire chigweta buya babwate discipline abali mubalia karoko barigereria abanjete no enyasaye banjete kwegeria abana amangana nyasaye bono ntoko babwate seven stakeholders na benga busa Biabana sana. Adi metina roche korukura sensemo ya keroka actually kero na chite gochioro na roche bara mentira gafea. Angaite no kurukura chinsemo chiri kurukera kurukura keroka goche chinchire chichama simba nya cheke sensemeyo saizi efe chincheti. Umanchi umuriyeria ambia mono sana segendete kubwatia na intwe gusanga na intwe asumurubiriga gwense ubonchire bono mambia segendete gusanga no munyakirugo omatatu wakazazation okwango mose yegendete gutumanya igoro yo gukorera ibwabo sensemo ye sector yo Bosombi nabo gende gusanga into birengeri byago gutrasi na birga base screen yago tumanyinga yo kubwati umurubiri koru boyigo otubwate sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na botunya gwetera www.ndizitv.net okonge kerto kurigereria amatukagwa ngoiga ntwarara mukumira na no munyakirugo gusina babwatani kurwa sensemelia matatu owners association mukaba moko enikianga nkubwatira na muri ende mochikwenekyo bokoreri ubuya ase sector yo Bosombi kerekene nabokora tumanyanga ngembere belikeri mu abekire gati ababwatani kurwa sekiyombegia matatu owners association kubwatira na matatu workers association ntara kuronelia taitengo tebinga partnership is very important. No nyankorunga seino. Ekera abayibuli babwatiranete. Obo mara nabo mwana kwande school. Ekera abayibuli babwatiranete. Obo mara na bitumana bo bikwama na bagoteba nibi bona sibikire neri buruga. Ebibona sibikire no kubitopeli ubuyo. Ebibona sibikire bona bichere. So andons no nyane serikali enene no nyane serikali each county no kubwatirana. Yani nga nonyene jiskuru anya bali mumba kubwatirana bana mbago soma ntulende buna bantu ba matatu na kitu amwerete iyo tigato chichamo na matatu owners association na into matatu workers bana badachiri baitu toba maskani na baroba toba maskani ikagara bagorete chiombe otogo kama twensi lakini ntutogo jirisia twa kama twensi chigari chibagorete ntutogo chitema chuchini chanyorere besa baro twa rusiringi 10 na baro twa batigera kera na bakoros chigari na bakogora chigari na bagotene binte binga segari twa batigera chibesi chinyingi ekagera togachichamo nga matatu owners na matatu workers tusego chichamo nonyano gotakoro chi prem chire within a sector ya matatu igeko ba raisi mono onyene owners ba tware program workers to come in na kieko rokoro byombe bire byoka eona ne work obuna bu maine buna bono workers igo internete buna nchokongo mose na owners otobwato mwako kurukwa Nyamwaro Simon na abande mbaro buna bono ntobwato mwaka buna magwa sako ya eko kukinyana na abanda abange ntakwane kyagaro na stiar zo men bono nchege ndokora kingo tebana okubwatana kuri kwara tokubwatirana eline enjera yamo yokorokia exambekia gochia sabandoro baje gochoini sector ya matatu tokorokia exambekia ase bali maybe batagete go seberekani matatu tobaro kinaki mocha ni ngufu
okay kene enjire ngiya yo kuorokina nonyene serikali bekorana ki abantu baria mbatagete koleta sanity ase sector ya matatu bono nche kina ekerenga kiane kenene tugacha mashirika yaberire shirika ria wenye magari niri shirika ria wafanyikazi tubugatira namo tobege ntekemo no nyamambi ntoyo nabo konyoranga abande kara bagosoma ibitabo byeito abagoteba n'abantu abarenga bakabwateranire bakora emirimo pamoja ekagera matatu egasuka bono ekaro gocha konyora mibiri gosori abere nabo bakoigora egetabo kiria bateba na gitura akora rigosori ndikoraki ndiba na kiekora nonyene pipe eroro asogotunyoria ebinto birie kara twamochire ng'aina amochera kwana koigora epipiria kwateba egetabo gia Samueli kegoteba iga baminto okora na amochire ekebungo keria tiga kengaidi ng'endere mutu aha ekero kurigeria kongonto abatokorro kungusana na gari ya stage ekera abantu ete babete bagwesoke bena batebanga guchakira itingi e wiki yari guchaka eyo guchaka litkoria igoro ngakero yo mona bwene tabiki uniform gari ya stage kora tumanyinga ase kiombegia matatu owners association na bwata ni bonsi gusina abantu bonsi bali bwate chisako ase stage bara ase kiombegio taite ngwiraneriga Koru Adam. Bantu bonsi mbanya kuyira gikago kemo. Nonya Yesu monyene. Oise konyora. Ekera arenge gweta. Tali bantu bonsi bamubwateti. Nonya nu. Ekera ari kwagacho bwato. Tali bantu bonsi abate betenga tigatumwagaje sio bwato. Mbale batete ngine balimu. Bono taite ngotebiga. Matatu ona asienyene na matatu waka asienyene tiyarengaria lakini rende bantu mbali kubora bakuriyo borai bwo shortcut kote ba bantu babege uniform I agree kote ba machika wate I agree lakini tali onde bwensi na kiro muntu tako bomurai that's why tubwate omuntu oyomo okura kero muntu tako batata ase family oyo montata oyo monanko oyo nde mama oyo nde no mwana oyo le member bono mwana tako imuka atebe ngaga abone bitume bitebigane ko burugero embu yateba lakini ngwale utikatata kwane ikagera umaine bitume karo kurigereri arombita kire ko burugo obo maine liburuga yakoreki yaikire enda abantu to kuburuga nintu bono aikere watote bitata kale moyo igombu ya gwakora kuna bona na bebe kaine nchake gutangasa gusira mangana yichikanisa na bona nda chama ya matatuga nchake gotebanga bona chikanisa ntu akana usuru usechikanisa tu akana usuru bona na abantu abakubori na ki shuali ega kinya sana ega kinche ne member so jine chi member chi arenge lakini renda soko daga ko test ya mache mbiya barenge batirende nje nasugete for 3 days kasoka iskake anche ngochikorire TV ingora abantu abamuraba nabakali kukurana ki okongo nchoto koreki nchoto konye lakini rende nachete ka respond very fast kawatara na serikali tugakwana egente kitokanyorana ki n'abantu batete gwetanyaro baete nseiga basokere muino babuka nyamburi karansete ekeminje kyo gasusugoro lakini tego karaki teko nyarekana egero kurireria kwange engane babenete bagukwanira iboro ye uniform ngagetenga kero monterebe kerari gari ya stage ngobekari uniform na kero mo conductor ngobekari uniform ekero batete nga abantu bonsi assistage gari bali bagokora gas no nyehokas babe bagutwara chi uniform uniform kichi bali uche gutwara oka uniform gyo kwanya oko muntu bwate besa ni yaye ne chinjugu chiaye eriyo kana uniform manyete ekiagera te moment yo muntu abugortie passion akuoni chinjugu omayete ine uniform ekiagera ine oka igagokora hawking oko tomaite no muntu uri gutara ne binto okonya gokora ki okonya konia obwate mobile kiosk abugoreti bono uniform yo kubikira oka shwari ga okay omo driver omuntu bwete shati ya puru akabeke rongi ya puru shwari uniform kyo komwa omo konda kitabe kete shati ya red akabeka ne maroon something like that bono sure nande uniform kyo komwa but stage ya neta tomo choko lakini gereta tomo choko tali ogendo be kama rua 20
oche gotangasa ng'ang'ana otagete omochoko aye omonyene tibwechogeti aye omonyene ne member aye omonyene toragenda ori koorganize abagambi bari bare ekerogo ase tai ogopingana botari nonye na echigabana chiaito gagusi naene serikali enene noene serikali enene abantu mbona batari kuri koorganize omonto oro but at the end of the day nero ori warida nero ori rida yao aya no tari koorganize osenegabana nyaribo no tari koorganize osenegabana arati at the end of the day ekero kogenda ase onye se ino kere kebirigo yebare nyamira igo gotebi ng'a county ya nyaribo neba tomotageti igo goteba ng'ai orojen onye se ino kere gose gaiga gose nyachenge igo kubori ng'aki ase ino nyachenge alikisi county ali bwarati togokana you must say yes igo omorai nabatekaba omorai nando bishani yanjeire lakini ntore to bishani paka asetakortiki asetatakeri egasi y'abantu banda tokora muna frontier there's nothing you are earning so nyasao koraki nyasao gotwiraneri asama yari twakorire nande torigio borai maybe nya kwabo korete bokagusinya sachinde gosaye bubwate self interest ekero kurigio borai nambe yemo karama nyangi gwekeneria abana inchi kero gopingo morai orororo tige campaign ike unabono chikura chaito ntotokora after 5 years Tero is fairly clear. Bono, ese gotokanga ngokwana turamangana gosene yechikura boniga na bebu kene ndanse gokwana ramangana yo bogaba na buga Kisii county. Na indo buga karare ale tukunya godenya sayenga ki otoikio kera dar tuans to week. Ewa. Aha, ekurigereria timeti mbara ibabwenete kurigereria machiko gali ase stage yo Kongo. Na ibuno mo nyakerogo abwa bakori emirimo gali ase stage gose ne serikali ye county ya Kisii bwenete kurigereria ngobwenete kurigereria nga na kia bakori emirimo ba matatu gali ase stage bwenete kubwatia machiko. Number 1 nchagira serikali na wakwa na serikali. Serikali tebwati mopaka. Serikali tebwati boundary. Serikali kurigereria machiko mpaka my studio imi. Lakini incheni mbwate e boundary. Inkintenende matatu wagas. Andonsi asomonto matatu wale within my branch, within my county, within my region. Wikanyiko asomo fanyikasi matatu wakwarteki ale. So otokubwata ramwe gweta na gendoki ya serikali. Toikerani torenda saniti. Kerkende abantu abaga babete bagweso kia Okongo kerkende ebintu mbiroro barigereiri gali ase stage bitaikiraniti baimukire getambukiro batemire kubakwanera elinde monchireri maybe mwachi kubategerera ki babete bagosoka omanya tetigango tebi muntu kugupinga ta gogotebi kende gyose muntu kugupinga ta na gukwana kende yanse na yebune serikali agitigandu gisambo kiaraire kagero umana ira ngo pingale serikali ekero raira ari gupinga serikali talinga gare kona bakwa no manya gupinga igare gupinga bamanya gukora ki bamanya gukwana ono nchemba pinge tigoro ya machiko usikuriga serikali ya raira opishani ya raira raira gare gupinga ngaki konyo mwana incheke igege ndokere baringe gokora keri kengo omusunte bugukumia batrende inche no morai ntwa na babera onye mba kogenderera na torarore naki onye ba kogendera gokora mangana munaria nari ndabarangerie baboli naki maite ekero mundu ataracha asore agote inkorereke hakuna kuoga muinaria igoko mwari baga ekiagera tarakwana ngakoreke igakonya goteba ngaki ntagete nkoreke tugwetio n'omuntu utagete nere gokotema nga nere nonye nokobwanga nere okoraki angane no irekero geke that's why nagote inaki banto bonsi mbakoruku tata bangina bonsi mbakoruku mama baba naro anti naro mama naro gochimoino kase nakortek musubati mindo naro. Biamona sana konga soko ireneria amabolia yo kwendo mwanchumuliria ani otogente gusanga imeyo murubiri wense ubonchire astogendete gukwanira iguru ya obakoreri bwe sector ya matatu igiga sorogongoro ausi astogendete gusanga no munyakirgo kura sensemo ya matatu wa Association yogendete gutumanya emirubiri babwate inde soko bwatirana n'abantu nyene bekikali ne serikali ya county ya Kisii asingencho yokwenekia obakoreri iguru ya kwendo mwanchumuliria tetra so mutima kwa mukeigo to skatonyegera ngwe ntrasege keke kerebosyo elinde togende gusanga amange
Kisi TV obwansu bw'omugusi. Anything can happen anytime. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lord Omolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God have sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisi from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisi Town, Kisi Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Na yatata nkukwanira inki umugenyo ikira iyo tando sitagotsa kwanenye gatete natingo chigwanja ke muntu agenderere gusari chinyuomo chi abantu bandi yabeta nera gwe kando chena kuchimotura nkonyi onsai swali eli muri ukaiga ngokobori eli ndongiraneri omoyo no bwene no nganje mama ndina bona gotebeti turabwene tucha mugondo kaikia gwakira ga kianga abango para kendi gions konyona yabeta Oburimi n'obunda n'omuri uburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bwekerero. asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina bere ngo batebya nga oburimi n'obunda naboigo oburimi nesiro nabere ngo gotalia imeyaliro balia gusitumera n'abalimi au asto gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri au gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi n'obunda oyogochera butambiri tukolia maine ense yamone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi n'obunda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga Spexels Opticians abubale se clinic kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu muchando
Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo etano nabo igese ngima ase chishilingi eliweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi nabo bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbia wana sana mwanchi umuri bita seni pya Ndizi TV na ndengo kwaligania sentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imeyomorobere wense yobonchereria astogenda gusanga no munyakirgo kura sensemeri ya matatu wakazation oyogenda gutumanya igoro yobokoreri bwabo igega sorgo ngorwa busi ase sector yobosombi mbia wana sana swalmagenda kubwati umorobere sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital Nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net. Nindoche Teresa Kemunto ateba hi, good morning sis Frida, good morning to you. Ateba no agenda tukubwati umorobelio kura ase county ya Murang'a mbia mwana sana Peter Omari agateba mapema mbia kurwa sugutanya mache niko ndani ya show hadi mwisho mbia mwana sana global Gusi Global atanga good morning my sister Kerubo atanga nene rabate muswati mwabo ku Kerubo mkoani sana atanga hii serikali inafaa ifikishe mafuta mahali wanataka alafu waachie hapo ndio tujue vile tutafanya. Hata banga ningependa mgeni anijibu hii, je nauli kutoka Kisii hadi Ogembo imefika ngapi? Hata nga otherwise wanafanya kazi nzuri, hata asalimia wahudumu wote wa Kisii Kilgoris Highway. Wetiri boli ya gode koru Kisii mpaka Ogembo iringa yikire ane iringa togochi ku expect ekera mafuta go cha komenta. Kawaida ngorora matuka mange echire 50. Anje na gendo Ogembo mantago na kanite 50 shillings. Lakini bona gebona mafuta uchi komenta. Again tondera nali umano yo minto na ki. Kara go soka guchi Ogembo tara bogoli chichaka kwira chiri achirete. Ara bogoli extra. Ara bogoli extra ara imogeno nya siringi 400 iga achibunche abise atege singa ekondakitere ngao correct irenge go saba. Na inde bona iga ekyagera abantu mbare bara teki egente kyo komento mafuta bamende chife abnomo nare kumusabanga ere amona abande ekera akoline gari otema koraburi madara bara so gari mo munda so 300 Ogembo endo ngiyo gokoroma oko ikagosini tumbe orari agotengonya kuigera njenga 150 bono okoreki mate ntubata abantu getena baro bati character chimbe patrenda siboniga Ogembo na beta rete 70-50 onya mafuta ya bagumenta end time maeno Ogembo chachire 150 150 nabo muntu mugo chako kambera ubono gocha nayo kwanere 100 bono muigwanere gati yabo nimetambirie mbaroro bakuriye disco gari okongo bakumetinga ingibago chako kore season yiga ekero amaftara achikomenda timetimbo semikyo rabe gokuba umetambirie mbaroro banalete maybe kolinera kurwe town gochanya ko 50 bob bono igomete bintu ngo chibire go change nendo ranyore nga okungusana na goika gotoke gari mi bana typingo what do you expect kurwa sector ya matatu omanyete ababiri buna bakumeti na ndu na barundi otukumeti na ndu otukumeti nga egari goche kunyama buta Jones na baro bakumeti nga otocha commander chubes bono toroje these two parties
omaetete inomali work together omwabiria nomokori emirimo abandi aba every time and again otoramo na barau bono ento otokumeti lakini ale kobasaba ng'a bintu mbigotenena egente ekene totang'ani nyasaye kero twatang'ani nyasaye bapiri baito na into mwasabera bakonda gitambaro na inda abande na baro bagoika basang'ani egento tokoroka eng'oso na baro tobasabere mondo tamenta besa chirapu nomo etakiri twaikaransa buna bona ekiombe kia matatu owners na inche matatu workers buno monyakerogo twaikaransa amo na batachiri aba toteba ning'aki nyamwaro nayo deneta abanyene chigari ayokongo nayo deneta abakora emirimo amatatu ing'aki moroche chisiringire ngatokomenta korwago chirongo mabuta mentru 300 gakinto mentru mwabiria 300 yaya bono momentera 30 tokonyoranga gakinchiri koba torarigiriri litasi egari ng'aki ekogenda tokonyora 30 nechinge tomenta 40 eine ranger yani egento keno no mwabiri araba understanding I remember chinga kichiaeta omana ninchira denete ngataba mente 20 moita abanto mono mbali na roche baramigete gochasinde abakora emirimo bagandena ngomaete 20 chiri gwatebete nechinke ange gwatebete 50 ngamubori my brother era no montere bore kwagokeire beseri mambi ngotene bore gari yabando kogendi aino mwabirio kale mambi aino gani urwe mieyo kwato kurwe besa eri naye okobente besa eri naye oragani mambi obo mwabiri nayo goke ekero koraki ekero kuyakana so njara bate ababiri baitona tigango toba balemereri motago sabirania serikali etemenda mabuta ande bujindura amanya gusena serikali kale komente kiagera ndochenga chitimu echi chikale ibere etimu ya chichiri nero etimu ya epura nekortek nero otherwise serikali oitwa ita serikali igakoro kwa his excellency William Samoei Ruto tarakwana bono nchiri okwana ne timu ya epura bono ntokomanyanga serikali rongira chekorek kira chekwana actually taria sense moya Burundi ya sense moyo gutumika mafuta tali chigali chuka chabera affected actually kero kurigeria kongo no abali bikonye bagutumika SGR FA yabetege komenta by 50%. Iko kera sense mochonzi wachito tamanga sense moya mafuta tochitokea ni pollution ya sense moyo kulindo gonchereria kwelire bagasoa sense moya SGR also sense meliende ebintu mbigaseine komenta akongo ko betako gatanga sense momo bwatemero belio at the end of the year maite buna county chinde bune county ya Nairobi ngorigere libale ba award the best drive of the year, the best conduct of the year, the best circle of the year ngochitore gokoro mwaka actually na akamutenyi gatotigariti gatokoro mwaka oyiga kero kenda emero belikyo bwate no munyakirwo matatu wa organization ase abakoreri emirimo kwiga sorgo rwa busi. My mandate ekero to ikarance ngendo keri because is a fellas is a serious topic to akwanerete egendo keria igo bangete mandate nchore driving gear igo bangete mandate nchore sakengia matatu owners nduwe sawadinke ya baruwe sawadinke na nje matatu workers ndu na nje sawadinke toe omo driver ori ogendrie gari biya omwako omugima toe esakeri ya iraba piri baito buya omwako omugima na montonde nere osemura yonde osebona ayo mwana apari nayo raga ni komo abantu ababande morali umuntu atebenga ndocha kwa ndie gari omwako omugima otatumeretie gari otabegetie gari motoroime ndoche nkobora awarded to abantu baito emorali baire abantu buya na montonde morayonde mo pastonde omoremionde montonde bwensi nabo muskali na abango oraga ni nere goto join ase fola mweyo nale welcomed achiche nere aruaga sagwadi kae na achicha na aruchi karamu isana amataina nyego kabwato mwana kwire school chikaramu icho mwire nyego bwato mwana bwanje ta mandasi obosio mwire akoleki arosia mandasi nyego bwato mwana bwanje te slippers echi mwire yani no na abantu bande bono okonyoranga omontera bagote abaigati angendie gali biya na njingo cha biko mwali bo mwaka na nchemba awarded nyole kende ngochikosora nyomba emero bili nero na ene trigo chigusira nero ororo ntwakwanete abantu baito ba matatu owners association ntwaigwananete ntogenderete chisako sofa na chorre chisako
chisako isato eyakana tora isoko chore wiki tumanya guchiko ekero twarachi chorire chisato inya isano tumanya gucha kugenda bono tochorete best nero tokwa award gento gete the second the third the fourth so egento bune ekyo ekina kingagerete kira abantu baitie moral mbakonya gutumiria babiri baito mundu takonya kurika chindera bachitindete abande so egende ikaro kingero erkende kongo na bukora kwanera nga system kimogo cha gutumika ne chikura mugo cha gwaka ingi mugo cha kurigereri nga esake ye obokoreri ingati ye bintu bire bibi mugo cha kurigereri nga esake ya bereke gokorebuya aseli gori mugo cha kurigereri nga tera unereri ababiria a destination mugo cha kurigereri nga esake yekera yabugo iri omuntu kurwa se town asago chino ekumuikere imbinto kibiri mu kurigereri number 1 togo chagera kurwa inyomba igorunga media houses onye media tera kumulika gari moja ya sako fulani ilikuwa inateremka dereva akashindwa kudhibiti ayetoyo sabu noroche egento chisako nchiro konyora chiro cho 24 hours chisugurane ti abantu isiko abo areba obuna bwo maenenga obo maena abwaro eva ayekireta keka usugurane ti abantu saba bakoleta igegari ayebono nturi gukobeka asesa wirio te pest sakos kwa hivyo mtoto kuligele number 1 nkwanya gutangazwa media houses ngagacha egari ya mwengera ngaya so mutaro ime ngaragine bantu mbaumiete ribado ne ligoso to basagonde binga nga montera bang ina tema kapisa na tema maite yamba chaiga na tema otemete gari ne umiete ngakibono gwatema otemete gari ni sere ngakibono gwatema so totagete chisako chiria nambe yemo chitarigeti abantu bali ba matusi chitarigeti abantu bali bagoteba ngatigana ara Rusia roki chisako chiria chitari gusugunania abantu chisako chiria maybe chitari konya gukora visa umutanda ko chikolereri kwanyaranga Frida sako okongo sako ebintu bune ibono tutageti bintu bune ebyo tokurigeria sako buyiga nabo tokuyaward na ande nturigo chikoteba ngaye no musani nturigo chikoteba ngaye ntumanyaine esako manya tokubeka na babiri bakurire batebanga no bumaye omaye teji sako nchirora agenda bumaye no beka babiri bakure batebanga bwaro yaya gakie yuero mwatongainire so otokubeka esako eria yaitire amatemonspi wakorerio buya esabe siengia usarama lendete buya yani igo kero kinengo cha kwamure aba libaga aba biria na baro batembe ko kubateisa ko kichiri cyabere kigokore buya ase pare kyagera babiri na barabo nabo bagutumika kigali kigakera lituko nabo bamaito bokoreri bwabo bono ababiri manyete n'abantu bakuri nabagenda tokumanya se bagutuka omwabiri kali nire gari gaikire gusi gaikire busonge stage oyo mago saguchi bitongochi bya marani yondo saguchi bitongochi bya rongo yondo bitongochi bya liana mate so koba stress na vera abe impossible lakini na kikera nago tebinga esa kotora chore engakie igo turagenda media abapiri mbarua maoni yabo unabona bandeta kurwa bwateba mbarua maoni yabo na inde barua maoni yekene mundo tatoka nga maybe nari nete gari ka machere linjera egikaro kyo nturi kubwati egari yakwanda ngora nturi kubwati ne gari yakwanda bwango nturi kokoraki nturi kubwati ikiagerega ni wada zibidometa yae omaye to mwa binaro goso gari me onye te muire tibwango no mobisa egari nembe ekara kinto kokoraki ekinto kubwati afatari atabenge kangira ngora igo lakini na koroteki na igetere no yancharereti yangira to ngora igo ke montero boya konya konda ngora igo lakini ndege icha igete biya ndutagite totebenga eri kabiringisa montero bulu musacha akarunda chipambo ari kubwatira ninga tatatata akanyikira irobi chinsa igoro eyi aronto nyatagete ikaranto chimanyete njiro Miyamana sana yoma chomurigereria ine merobelio sekora sensemelia matatu wakazation kubata na matatu onazation bagenda takobeka singi nchego chikoene kyanga mbachikoena na ebyewa asechisako chiricyabere chigokole byage gasoro ngorwa busi asechintere bachiricyabere chigokole imirimo yabo boikerano anda bereka ko kwanera gati y'ebintu biri bago chikurigereria se okumurekera gusa sogo chora
bali babiri bakoenekia obokorerio bia ase sector ya matatu gumwanchi muligenda gusangana into somoro biliga nabo korwa ibirengereri biago oteyo munyakero gokongo nga ningi keria rachikobwatia ngati ebintu kibiru yarachikoriria ekegera babiri angonyorori nga nabo bagotumeka kigali kigachi yakira litko abakonyoro mwabiri ago koli comment guchia sister kogeta gotebinge yo ekero koikaransa ibiro bia ibire comfortable actually tinterebe bakobeka achi uniform chabo ekero goikigwa bakugenda seni go goikigwa bia muzigo go tuli konya gosira igo mwanchu muri nabona ayo gotome birengeri biago o manyinga o munyakero go kongo nga ningikeria agende arabe gakobwatia asinye yo kwenekia chisako chingia akorende goikera bono igakongo ntwaroche ntwarara bwango igasoro gongorwa gusi asensemo ya boda boda babete bakubwatira nano mugavana singinjo yo kolonche sako ainutimeti ase sector ya matatu miro belikiri mubwate nere ye to bwate kekere toiwe tobote otoiwe tobote tiamba tebinga actually elitali lasima kwasa tali sako elitiango tenga is almost a bank is almost a bank ekiagera alina somo ndako ndo beka chibe CIA CIA obeka chiri buchia insano karaji bekiraria chinga kichigo ika osaba kieke alone igo bono keritari kiombe but omonto raga niko ingiriye ndo buna keria oino nambe mono munyanda mwamu omonya ibero omonya moko tiango tinge gendo keria nkonya gusabira abantu bane ba matatu nyasaba kune batware enkoro endabu ne limbugate yani toigore gento keria toigore cooperative area ekera nimbate process na chira tambe sana na inchenyu wetenga nale konyora barajia bayabona bali boda boda ya nyora babugate chinkoro chindabu batagete kero monta koleki aliye besa yaye aigubu yabwaje na inche bachiche ba support enga kike goikeke agarate kaliare mono enga kieri ngange kortek ngangere na intutokole lonchi ye cooperative area to se buchibe se cheito gento keltali ya Kongo tali ya Frida tali ya Choni tali ya Pita tali ya Mugaka egento keline kiago ayo monyene une member ye cooperative igo egento kelipoda poda omugaba na baroncheria igongo rusia kobi mbatabi mbiyamono na inchengo sabanga na inchenga kikira ike akina nchaka rongo taracho bischeito na inchengo sababa raibonse bakoleke bantegerere ondabe ke siringi 10 ondaturutereri bwa 50 ratubutereri 200 na nduto gochikobeke cheito mechiko bako seneri 500 bana baitomba serigwa lakini rendo muntu bwatenda mwa ere goikate ebeiga ngana njiti ganyi gole sako yane gochia bona rinene yabo gento keringeri kiane pi asita yongwa pie gento keri I just chia ikeri gongo ketenenera tu kero sigwe bon mbia sana okongo kerekende umuntu naro tamaiti obuya bwese yo metenkora tulinga abantu gosechi county chinde ankobeka na chiramo barose chisako barose cooperatives barose byombe baegendereria kerekende abantu ba matatu gegasoro gongorwa gusiti meti gosemo bwate byombe na bokora tumanya na ndo tumanye obuya bwoko bwaterana asensemo yo gosira na asensemo yechibesa na kwegendereria mboru byobo byombe mbiro togorga meri go round biriaba mama babwateka endundu bibwate meri go round kene chamanga no cheni toimogane 20 twagenda oro twana chipigipigi twende bwange mburate totwera toikororo twanyororo siri ndagera twalia kero monto mweli bwiri nyotora bande 200 twamwe 200 ande twamanya kulisiri ngeli busita igo mato tigerna 14 tigerna 14,000 toro chirende so onye no kubwa ebintu tagete to tone ko advance zinsire digital world tutagete tonye ko correct tonye ko skake bono nagego tutagete ko gore ko barede fuerio okosaba chibesa nesimi yao kwa ba approved wetere simi yao watebi wa efigo kwa wetere simi yao ande wachiegwa weteresi esimi yao wete na chire bona alire ndagira so ano tutagete kugenda lakini abantu bari babwatenda amwe mba ku understand gentekyo era aligirite akaitenga ne jibasa chiria omuntu abo chaiga atohererie atebenga na nchikaramba gereche ebintu byaka korukare egendo keria
negente kia usige gamna kwaboria ntore mae gake asese mwe cooperative lakini bono kitwanyorra abasani twanyorra abantu bari bwato bumanyi batoretera chi cooperative akirende ntoko batiga bakonya abantu onyo muntu gwatarire isiko gwatarire isiko ya Kenya kwanyorra abantu rabang'aini ense ikwagenda onye kwaletera obung'aini buri bw'abantu bari onye gwachire Yugoslavia onye gwachire Canada onye gwachire China gose kwanyorra aba China mbagwate chi cooperative gaki kwarenteira abantu gaki ntugwanjira na rene na intutogendera chi cooperative echo na intutorale gose mambia ntugure na akagari tobeke para ntututege koro kugwakasi bami torukuonas gose bono miabona sana okong'akare gonsekia ng'onye gwachire Casablanca kwanyoriria maigeria ikwarire na bantu baigwire amaiso nayo yerete gocha gusiga igana babako ya accommodate sungu ya sunika akoboriga mbona Tanzania mafuta inashuka ingali Kenya inapanda, wao utoa wapi mafuta bedhe? Walikuwa moroga akwirokanga nere sungu ya sunika nere talia nere yako ligeri obosi biamona naye chungu bono obo maene gente kia kwanire na bangwagiri nere inaro legento gete asesi mimenga Tanzania mabuta ndrata gukora ki kwire nanze by 5.6 gaite ngikina kinera na nara ro ya devati iyo somewhere gaite ngana nera ro rire nero yagera aboririgo amafuta ya kwanda Tanzania aya na gaitire Kenya ndero ngora batari weti mono akina rutoko na nchina mongo ibolinga gakire ndingo gutura ndi swali bune ria bodrigi yegana ki barabunga ibao koraki ngaiba kurusia bono nyepura yabeire igoro akina gote bisungusungu yo minto iga tobugaterane tote yubono Ruto asoe Tanzania mata atigana na epura kabisa turusia mafuta Tanzania akitoya gorerende no nyani gasirare ekiagera umaine mafuta shilingi 300 aisa kaba 300 umaina na botokorera na ndunya kwebo rutolinga barabunga iba kurusi in fact the world is sana na inche umaine na inche nale kolimenta iga tubuguri bana mafuta ku Tanzania toratigana epura ekiagera ninkageretenga no chegende kemuna ba promise ringa komenta bali 300 na aba na inchi na wacha bante binga na bora nyona into aba na inchi ko ba promise toro mugoma tit for that ekiagera to goto ekere serikali gotwa uduma kuikatura nilimbi ya mono bona ekero ba gutiga chiri na ipra ba gotote mafuta 300 bona ndo chenga ba gudista pa ko morai bwense amafuta ya gakomenda His Excellency William Ruto chiga chiria gotalero gocha kupungwa chire nto gwancha gali che president yeto chira nigunse chipunguswe onya kagotara chigali ya 50 chitoke tatarire kwanza takiriamento chibo 60 onya kagotara 60 chibe 70 lakini njiri bata kete kwa komenta mabuta omanya kwa kwa kiare lumurayo itubwense chigali kuru 50 chiche 30 nto torende Ruto ntora basagali ba Ruto so nto gwancha nera tubwatesi togome ipule yeruo chiri babaruo bali ba komenta mabuta baruo umugambi Ruto na mate gutara sabantu sana atare aturigirie company ngao egutosapura mafuta Kenya umwana gitaumia gerano nere ngaitenga tara kwanda igore mafuta na baligire sana nga inuka ya komenda so nere na chaba affected exam na kinawo tena ki ala uruchiga ali kuru 50 chicha 40 bono ntoli safe totagete president nje nokubo emento chigali amenta achira abafanyikazi ba mentire kuru bottom which up Bwana sana okonga soko ruibirengera lebiko bwatikana nenganeyo actually tobeto koranga asinaro raba Kenya na baroba gutamka uche sinse chinde na for example Uganda use Tanzania bachikugura mafuta roro aibirengera lebine biya sana na ndege enda gutuma ujumbe yeno soko ruibirengera libeno Gusi Global agateba ningependa chairman azingatie sana jinsi ya kuimarisha usafi miongoni mwa wahudumu wa magari agotanga kunguni wanatuangaisha sana okay oyo mogateba Buganda akika ko na Buganda alendera ni abandi ria kwambuka guchi Buganda kunya mabuta ta korenta ya yebueka tacha na bibuju binde bitatu bine oere lionde naro rasigi tago trend bakwenda boyi no bochuba
actually amafuta bari kwenda Uganda boyi nobo chuba bacha baonelia abantu bechipikipiki chipetrol station chinyingi sana chigasieka ekiagero ndete yule go chikubagulia amafuta ekere bari kugura chip ku Tanzania bacha barosie faida yabo nende baoni chip ochia saba na boda boda Kenya ga oni olusiama mafuta Buganda oni iga petrol station gere saidia okora basigari station bamugite chinyimba bagotika chibundu baba monyoki Kenya onye yabikire lichiko na lieta getokorera emirimo that's why tubwate police but ekinege ndokara kimanye tena onye batiga abana inchi baria banda Buganda boyie chitindo chinga effect kibara ono muntu bwata mafuta ne chibobegete gotimbe Kaki effect kiara nda serikali kwa sasa revenue ya Kenya. Kaki nitadi kunyanyaso. So njomo ndogana Buganda nda matenga olendera chindu buchiae onye kabwate njira wika Buganda. Lakini nje sita usita wika Buganda umaite mabutata wetani ali aboda nsari tuwe gichikeria babatige na baro batumeke opportunity eyo gosemba imuke banya kwimuka igoro kana ne bituma baruya ngora ato abali kurumatari. Obachenu Obo maene oiga ngaka teni ni. Kera. Sangara teni neta bantaba. Obo maene abantu mbaro bachafu. Akiburi munda gwichore gari ko yichoire. Omuntu manya kwando sieko murangu wote naiga. Oitio kaboko begerechi mamutwaria. Eri ogigeteria manya kuruma kurito minto. Kwa manya kukuminga kweli. Igo esabuni na amachi kakimambye bomaene kugwasabire nyasaye wabokire nseborere kwanyora magande takubwateti kakirora amachi embura kakingutwera embura ne tatu usima chetaratobora mache taratobora kakiesibye tore brush ya maino okonyegora ekorone myaka ebere nyomba siringi ya 50 gaki ogende ne ryogo lya siringi ya 50 gukora bakemiti nyitatu gaki kwa kunibo saiga to kuniri nyinge ai kuniga sinini gaki etia maino smart gaki esibyo mobere onye tori fani yoko ya kama mafuta ali akoro kusu tobugate baka fomen kakirende onye korochenga akitokonyara ko ya kama mafuta ali esibibu ya igane sabuni kakibeka gasade to irora kali kaigoro kakisoka naba murabaita baba kunywa marua kakimumanyari musuri kuru ya marua marare obo maene pito kwana sibantu osene konda kitokare tina te baba konda kitana bachabu kakino nabo uri kuri swali igo muchiko te abange nate abana bachabu muri nabo te abanga gaki tema gwesi bya maino nyasaye ganjire kugwasabire mambia n'abantu mu conductor na royo mu maene Pierre na leta ru stage ali mbamo manyete timu kwane lieta egase na makorera mba manyete timu agete boko chitindi wa timu ati authority wako mondeke boko lakini obosabi borabo obosabi borabo maene serikali ngonyara ko gusibyo muntu bona gakimbobe atemboronge so obosabi mbotakeiri agina inu media inu mwara tebya abantu esibi na inja singo kole seminar yane na njenkora bakonda ndengaki akitiaga brush ngora iga akalioga atobeka akaenge kaere aye kuniga etia maino iga esibyo mobere mambi soka genda maroba gukwiranire gaki esibi nande bona abarugi baito bona muri nyumba maigura anda bamata tutwaramiru akirene na ino kitoka soka kuri nyumba akitiga mwa make sure nga tu esibiri mugakonya tali gwesibi murangeri kurugeita matebi etagwe cyore esibi manya gokoraki omanya gosoka ubona bumwe abarugi go moigwete bali muri chinkaga anabaka kubolia atebanga chinsuli actually cyabanyali kigali njiroro kibwate chinsuli timete usinorawe nagenda tijipasi myaka mingi nagenda pasi myaka 11 o maana jipasi njaga torrechi especially pasi karoto akarure sori karna akarure migori karna akarure mbita omapei igaria asengencho yomena kendo twaite bono tukanyora gekoreta jinsuri bantu bange mbamanyiti omena ngo changira ena mbende abapiria abanyene bono tagete ngo tebi ngo gwambugire bari chinsuri kurwe garia yemo ochie yende na lengene company gete nagende tie pasi matuka mange sana chigali chiro chitabwate chinsuri gali gete yemo montara bagande biringa nje tata gali yane nanya kuigunsuri chimo konya kukwana
chinsuri chiri maite chikonyegeria abantu iga kwarorega alimenga kai ekaro gwakirita chiakira egari gwata ita sharp chigukira bono igache gari tukirimo egari gansarigera lirongo epasi eri ale korugoro egache kemukia abantu baria ekabera Mombasa bono yaba igite Mombasa iga gotira montoro boria gaika gosere agantenga gale mali gotira alimemba agantenga ale mali gali gotira iga agantenga maite chinsuri echire gali ma ngamubuli ngai charu kanya ko tabe gali yaone safi ngaya okora lina bukuletia abantu bao na bambo korte na bambo gete chinsuri goche gali ane meso chinsuri nchikorteki nchiro na ene chinsuri chiria obo maana ndaita ngotebi ne chingo ngukwa mpaka nabo twale gotogoti paka mache ugepakie passport ye garage watogotia mache ne gisuburi wachimurera ane ko maita bantu bange mpata getike kyagere ko kiriko cha komo maita after 4 days bantu bange mbale gotakaigo lakini ekara kwa mwire gochita ekara wakire ryogo riri wakire kabisa wala ta mache ali ya murero osiare biro ko birigoro serious tali ngo gosiara bosaigo amacho kumurekero gasekero ogotekino emate pasi ni bwata ebiroge binge sana karibu 67 ekero kwa mwire ko sibiali na macha murero abachiko ruo igorende gaki umano mintu chinsuri na bawacha kurusi bayo ebintu yororo lakini rende genta minute nelinga bateme obosafi obochenu no bwenyencho asensemo ya matatu ndo chenga ebiro bito byatumenyegere sana Kongo atumeti merobel kimo bwatase kubwaterne serikali county ya Kisii. Partnership is very important. Brana gotebi kurwa bulitangen. Into serikali ya sero chenga neta gete abarai ba matatu. Tobabwatesi. Na botoko babwatesi. Into achorete board ya transport. Egwate workers 7, egwate owners 7. O serikali karo ya turangeri ngo babwate story. Asibaro chenga gaigo mwana injina takiri goswa. Of course serikali ne bataka bako kwayo gotambe abatogoswa. Na intu nale ko basabaiga. Na intu ekaro muroje twachira asimole motokonye tiga motokonye. Na bibiro bya na serikali akaunti ya Kisii na inde ngote bya abantu baitonga tiga to support ya serikali. Yani serikali okunya support injirende yonse to chaya monto ndo wense kokora ya serikali. Oria nerobe gatobu ne serikali ayene serikali origo mutume tororo akoe service ere bugango erio tali gwikira kegera bantu twensi ntogocha kurugunyarebe mbia mono sana nimetenga eruse yo Kongo abantu abange ngo travel bali abantu abange ngo nyi pono igana libakonya liba gali ugo chikwego kya kwa asinsemo ono nyibintu byakongere abantu abange ngo enda bara mairi eruse yega nkyora kwanire go chia se chintereba chia go tora chakira chintereba nchege ndakaringote yaba drivers botambe egali nayo kogendi tubate ngenda tokoro kexereta egoro kwa mafuta se kegusika manye kenenga kitajama buta nayo botachama buta egali egende bwango unogo tigama buta egali yakogenda ngora tigama buta make totachamange egali egende ngora to basa ko bateki ase kone korteki ase konire to basa ko munyoka mono ase mbura ase egali oroche egali re mutu yago gakinyeri baga eragenda nane gokonyora omuntu naro gokwamereria bona bona bigali bikena byebibe ekere gali enke gokwamire kunya gokwa bateki ayenyeri baga nyetigegende gokonyora omuntu nabo nawo tata kogenda bwanga sagochia ayemweri baga mubekere indicator yo kwa fateki era ofateki agende na inderende excess tingocha koyekora talinjo muturabiki lakini rende gaki mwate makurigiriri yake tobeka mono rende no ene gale kare guchikonyora nga yatiro kugoro yarusie balance ne gale kare ko igure gali mbobere obo maine koraki nyepaki egali tabyo manyene arosie gali gakwanga obugima bwa ona bwa abantu obogoreti nigo boro bwa mana mono kobwa egasi isinge ichio okorigi chia marogoba na inde gento kende geko chakiato changanya mono ekero gwa komboirwe ochia se safari entambe ona bona December ye nabogote bugana girigiri graduation tukwana gochio tiga kuminyoka mona se paro tamanyeti kenda ngora kegere paro tamanyeti nabo konyora ya chipambu nchira sekete ko chikostokere pambu elia
kwanyora egari eria yacharukire yachirense nechigari nche chikorukunga chiturera tiga kwamerera nechigari chiria egari eri nenene ekero yangire oboritoke bogoruti obunge nabo okonyora ng'a no omonto aria nabatemete nchirenda yonsi anye control lakini okonyora ng'a yamwengeire na egento kende neke omodriver ekero egari okominyokia egari yago para egento okorainyora n'amagoro egari n'amagoro onye egari yatire okogoro tiga korare brake igoro immediately control egari yago ng'ora ekiagere past nekorete ki nero control egari yago ng'ora nyitereni ng'ora nechigia ng'ora oengeji chigia egari ebrake ero ase gochikotana lakini egari yake past oye kune brake egari gegokora ebisaisi naende abadrivers baito enchera erio omonto nabaganyire mwaye nyomba marogoba neri sakara obomaene kero omonto nabaganyire gaki tiga toteme korenda obogima buya engaki ya December nene mono nebwata amang'ana amange engaki ya December ikiebwata amang'ana amange ase eng'encho yaki abanto abagosafiri koruchi town ao gocha gusii nigo bara abange abande mbanya koendi gari bagorire chigari chinke korwa abekera ntebe ase koru January ogorire akagari erana igweta agendi gochaka okwarorire gari enke para ekoyumba nyitige aye manyanga muntu ndu bwensi ore para tamaite koendi gari naye bie komaite koendi gari nabo okonyora ng'a kwarendire na nabo okora obutureba bwao samatuka amange ababiria tochasa ababiria buna bono emibigere December yiga batete goikesa bari bwango nabo okonyora ng'a babiri bakogasa abantere baminyokie egari bwango asense inde fair negase ne komenta abuna mafuta gocha komenta ababire nabo ranyoro kungusana nago kwene kigwa gati echintere bane chikondakta kubwatka no komente FAU akora abakwanerango ababire mo kunyanjira mbomani rero muri baya kara kwalinire gari me gagi ntomanyete ngane sabali yogochi nande buna bona FAU gocha komenta tiga kuruchi besa no borore gari me gokuramira ni omuntu karwe besa elimo igwana Nairobi nechiri bubere ayemoe onye neli buna 500 mo igwana ayemoe lakini ya mangana yo kuingiria anga toire bwangu obo maene tiango dai frida abwara babire baitongo kora baligo ababire baitongo gasa bali ababire baitu nimbate experience nago tenganche kurubo iburu bwane ale no kwani chiro chintambe chimesigo nagende tiake gange miaka ebere lakini nja so Burundi bwana obonge no bwa matatu obo maene tiango tegina ababire baitongo gasa bali kwa next sambe ekemo There's a time na rekwa ndiye pasi company ya moya gusiga igana ngorano ere nichikali kwate chinyinge kuru Nairobi obo maene ngaika asakuru kuna rikiangare gitirongera ali getambe sana egari egasambe switch chigari nchiro chale kubekero chi switch egia obo maene ngaenda sana likiangare chiduka akiri ekanchira bosaigo egente goko bataiga agaso no umuriro kaina ngagore switch yestima ninyorete bya sana challenge saa 10 cyamaragoba kaina ngagore switch eli yestima ngajanga buture switch eli kurworo ngabeka chigwaya chiri aliga ngachiko bataiga egare lima tegasa kwenda kai ngateba tigangoreki tigantirimbuke nane gari alenge chinguru sana epasi nomanyete omusubati oyo mono mumuroye ninyorete bya sana bakwa batune Prado bakalinire gari encheransa aria astokorokanga Erasmus Avenue no bali nete gari nsaria ingochikosoka irwa igwi Prado gacha bagatenani bagasoime gari kanyechiro togachaka tinda abatenani ando sio maite no ena ro kutinda atene na hotel asta yontenenete bagansa kabanga ngonda amabali bosi omumurana ngina katrimboka ababire bagachigonte binterne naro konga bateyagere somo gote bambwango mure tigatokoreki tigatogende moche rero ikagera akimwasokire ku Nairobi saa 10 akimoganetera ni mwike Nairobi saa 10 yani busi saa 10 ngaeta iskoli kanaroko nomaete egari sengincha bwate sibiri gavana abo maeno monori gaigete gari pometi gocha mutu mata kaimoka gansa konda megari kogende gari una mama akanda mama ngana manene gateba tiganya control maite ngagechikupaka ngasa konya goseka maite ngasa goseka akuchikonda manaseka yani ngoseka tu ngachikoikaria sakoro kumetamayo umaene nkaiunga na agechirwa ngachane pasi ri umaene nganyebeka keroka power station no manyete ngomusigari orengo ororo umaene gaigitia abandu bali babere akababeka arie counter
mongino ria gachikosokia bitambulisho biaye asaringe gokora emirimo musigari akamutenje nimbegete uniform nondo chenje ni abapiri bagasoka bakabesaidiana bagateba ng'oyo oramire omontera boremerera chinchira chionsi obomaene omatana batigarete keroko iratetia abasikari iga nabogire epagi nchirachire onye omong'ina ikare mabwo obomaene tingonyara gokora ki ninyigete naruko kwanza nganyora abasikari nchira ngabateni ngabaeresa ngabati omong'ina ore maigo ndamire omosikari agateni nanginyara takwanete egenteke moigo mpaka Yesu arudi na bakwanete rieta Yesu mpaka Yesu arudi hakuna gari tatoregwa sibidi gavana agikagure gari makagenda bono bakarakira nanda so etakirie kero mwapiri akogasire mono igonga nimbwate experience kia bapiri na barabutalinga barabaya yene ntuna babetore na barabunko gasabari wasabari kera banchete bagutaka baika bwango akunga junior ateba hello ndizi tv timetingiye kwera abantu abange bagongo news no musubati evalini osero ndopekena evalini osero sana by the way irino osero ngai bono sobe evalini osero Nyamira county na Nchengezi county by the way era mubekaine Atewe, okay. Atewe ni shabiki 001 of Ndizi TV. Atanika gende toko wati umorobeli kura sinse mochi chia kahawa barak. Sako tewega. My sister, sometimes I fail to understand how he relates with the county boss on the point of cooperatives and circles because he's next to governor. My brother, you can push the agenda, but the true and clear picture that if you're trying to use the people to satisfy your needs with the help of the gods, that is the county boss, but my brother, be back on the drawing board so that you may come up with the new ideas, not that intimidating others in the name of the county boss. And because at the moment you're not experiencing difficulties and at your office they are surrounded by goods, you may not care about your former colleagues, but you need to, as much as you are focusing heaven on day, care on others. Hata ngatimukorire ni no mugavana we county ya Kisii sechinsemo chechisako ne cooperatives kotebaga motema gutumika abantu ase mubwate birengere bintu byoka byoguyekonya advice yaru gose aboliri swali na kimokorire tine county nene mono mugavana asensemo yechisako ne cooperatives abatebanga motware nando advice nga motware birengere byogutumika abantu asenye nche yoguyekonya inu abanyene bo in just advice not the lecturing not like thank you oh no mbiya tabire na ki number 1 igabo na kitokulelets no mugabana asamangana yechi ejisakos bono ndate mwirana ngantora achaka intuma tatu ambugate biya ntora achaka kubwaterana no mugabana why ntora batayari we are on the process na inde ntobegeti a lot of expectations gochiase omugabana igotogo sabanga nonyanere kurukawa balaxi atebale maybe na bara bomusikali nonyanere onya kabwa tokugani okuya gocha sabantu ba Kisii ba matatu achiche atubwatesi into ntoralelete nonde bwens boni gane process tole yokwebanga koigore sako yaito igo ntoratebanga ki inyarebe no negento kende orura advice ngiya ekero toraigore kera ndoranyigora nto basa kobeka ebirengereri byaito bitangane mutu tobeke ebirengereri byabantu bitangane mutu ndaite motebinga na kige kogera abantu banchorete batangane mutu banta abatini mayaga yabo abantu aba igomba tanganete barabumnanche kiongozi kyabo kya matatu mbaire mutwe mbakonye Bien mono sana ikegera ndo chibiro bito byatenyorire animeto morugyo bona kuriete nabana bagomba kuriete isko gali chiskuru metenche bungira no atomeranga maiga kelto gokorero murobe bitangani biamono asegeta sini kya NDCTV na bali bonse baturigireti abayibuli bane nimaite mbaligireti korunya cheki bagwacheti abayiri bane abasani bane abategereri bonse bekingejo Jones bali bamanyete bali batamanyeti lakini to itomanyane na barabuli tukelimo kera ngoranyora no mundu njira ali ngwani ngambi yole nayo ngora NDCTV matebye ninje on tebya asinago sete go sasi ndago sete patia bange baba bagonde mbiya naringe ngira na se family nimaite mbaligireti bonse pi
igongo batebinga biamono na inde kiagere family nere gento kienge inchomono family nero tokubwaterana ase binte binge abana mbandigereti na mwana Joshua Nkopa arondi keirabu no bana papa nyanchama na ngirane Farini na baba na mongina na Rebecca abantu nabange bandikira so nchengo batebinga tenya sanche na inde to egetasini kiandi CTV Kenya kobo tonyago semia abantu kera buna na chaiga onde nare na irani riswali gete konya limo chandete na nchone na rombo riswali gete konya ntamanyiti igo ase family mbuya bande ndete mbuya mono mbuya komesa mbuya bande ndete mbuya ande count me present omongine Del Monte after a long time I was on my way from Kisii to Nairobi pipeline mbuya mono sane to kuganilia sabali erengia ono mwancho muli gwikiraga abu no tugwikira mwaeli bumuri bwense yo bonchereria ndete to so sense mo yakabere ye studio atobe to kumira na no monchererio ndo itobe to gusanganere iguru ye sabali yo bonchereria kurukwanganere Felix Nyambane oyo gokora obonchereria bukorosia ebinto gutumika chibao omwancho muli ndete to kumira nenere elindabe ka gutumanya iguru yo bokoreri bwabo kurasinse mo chiri chia kamera ile ne Frida Kerubo maiga ye kamera soko ni kimne bichana begeriogi dego kira senchira ya bene ni gakurukwa Abigail Nyancha magenda gotengereka taseni Kendi ZTV obona bubwansu bomusi karibu tena sana chama biamano see you bye bye